Eu fun a comer porque íamos ir. Joder. Que? O grande, o grande, o grande. Que fai, chaval? Que tal alá as Canarias? Agora tes alá a túa filla. No, eu aparezo alá para comer. Claro, é que aí non podes, de verdad. Pero eu cando antes de abrir o hospital xa lle dixera ao pichiño, dixen, se tendes un pouco de sitio pa máis, eu sei que a plaza é miña, pero xa quedou arriba, eu jubílome aos 25. Mira, aquí o reportero internacional. Sí, el reportero. Oye. Sí, os miércoles pola tarde, vamos, aí á noitiña, aí á noitiña. A ver, como está A festa, a festa de novo. Toca a lotería pola e poder Facede posta vos outra vez tamén, veña, non seas tontos, home, que me toca a lotería. E facede a festa, joder, veña, veña, home. Cuidado, cuidado, cuidado que rompe o aparato, cuidado. Cuidado, eh. Cuidamos do lugar e darche gloria por mediación do teu Fillo Jesucristo. Por el, con el e nel. Ai, que quérenos facer unha foto? No, el vídeo, eu saquei, eu saquei. Moi ben. Oye. Vamos para. A ver, Javi, aí, primera fila. Cuidado, cuidado. Ah, chao, chao. No, pero no ve nada. La palleiriña ya non le digo nada, la palleiriña. Pois pon, miras aquí, despois collo un Sí, ao final collo un pouco, pero eu non podo levar moito. Bueno, pero un pouquiño, un pouquiño. Non, pa que... Espera, espera, espera. Verdad, eh? Así casi máis se ve. Aquí na que hemos de echar a ter.